La batalla por la nevera. Recuerden apoyar el programa en Patreon, el link está en la descripción o en Patreon. /programa 1. Amigos. Hoy decidí cocinar un plato típico de mi país, la pasta de verduras con salsa de tomate. Carlos, ¿podrías prestarme tu molde para hacer las galletas? ¿Por qué necesitas el molde si vas a hacer una salsa? No te voy a dejar que desastres la nevera. Y yo pienso que si Ludovico necesita un poco de ayuda, podemos encontrar otra cosa para hacer. Como por ejemplo, ordenar los DVDs de la colección de Carmen. Ok, no es un problema, amigos. Continúo sin el molde y haceré mi plato. Enciende la cuchara eléctrica, ahora solo falta conectar este cable al foco y... La nevera comienza a funcionar ruidosamente. Ludovico. ¿Qué estás haciendo? Estoy armando una lámpara futurista. La cuchara eléctrica explota. Caramba. Me alejo de aquí. La familia decide buscar la causa del problema. Supongo que es porque conecté el cable eléctrico al foco de gas. Pero Ludovico, ¿no sabías que la nevera tenía un sistema de refrigeración con gases nobles? No hay suficiente dinero en el presupuesto. La familia decide apagar la nevera y esperar a que alguien lo arregle. Bueno, amigos, supongo que es hora de ordenar algo para comer. ¿Alguien tiene hambre? Sí. Quiero un helado. No. Yo no como helado. Prefiero una salchicha asada. La familia decide ir al mercado a comprar los ingredientes para preparar la comida. ¿Quién puede llevar el carro de compras? Yo. Estoy dispuesto a hacerlo. Eso es absurdo. Me voy yo. Lleva el carro y se va. La familia decide esperar a que Carlos regrese con los ingredientes. ¿Sabéis qué? Creo que deberíamos ordenar algo para comer en lugar de prepararlo nosotros mismos. No. No podemos gastar dinero innecesariamente. Debemos seguir adelante con la receta. La familia decide preparar la comida ellos mismos. Amigos. Ahora que tengo el cable eléctrico conectado al foco de gas, puedo arreglar la nevera. ¿Qué? ¿Por qué necesitas un cable eléctrico para arreglar la nevera? No. Eso es una locura. La nevera puede explotar en cualquier momento. La familia decide apagar la nevera y esperar a que alguien lo arregle. Bueno, amigos, supongo que es hora de ordenar algo para comer. ¿Alguien tiene hambre? Sí. Quiero un helado. No. Yo no como helado. Prefiero una salchicha asada. La familia decide ir al mercado a comprar los ingredientes para preparar la comida. ¿Quién puede llevar el carro de compras? Yo. Estoy dispuesto a hacerlo. Eso es absurdo. Me voy yo. Lleva el carro y se va. La familia decide esperar a que Carlos regrese con los ingredientes. ¿Sabéis qué? Creo que deberíamos ordenar algo para comer en lugar de prepararlo nosotros mismos. No. No podemos gastar dinero innecesariamente. Debemos seguir adelante con la receta. La familia decide preparar la comida ellos mismos. Recuerden apoyar el programa en Patreon, el link está en la descripción o en Patreon. /programa 1. Cierre. Recuerden apoyar el programa en Patreon, el link está en la descripción o en Patreon, /programa 1.